like dan komen dan subscribe. Dadah. Kita bikin teh manis, nak bedok. Jika baru pindah, jadi apa adanya di sini baru berapa hari? Udah 2 bulan sih. Jadi rumah Cika masih apa adanya. Barang-barangnya belum diambil. Masih apa adanya. Barang-barangnya masih ditinggal. Jadi rumahnya masih kosong. Selesai. Ini teh manisnya. Masih gelap udah minta teh manis. Ini lagi di ruang tamu. Seperti inilah, masih kosong. Semua masih kosong. Pasang kontak tidak ada kuat aja suaranya. Jadi kau ambil aja HP-nya. Dia tidur. Cuman tidurnya. Jadi coba pakai bantalku dulu. Pakai bantalmu? Jadi kau ambil HP-nya. Main apa? Main kuku. Kuku apanya? Kuku ini. Mana bikinnya? Mana nggak tahu. Saya ada di bawahnya. Ini enggak nih? Di atasnya. Tuh. Tadi ada ininya. Ya, Mas. Nggak bisa. Manis. Minumlah. Masih panas. Tutup aja pintunya ya, Dek, masih dingin. Ya. Enak. Ya, udah tutup ya. Seperti ini. Si gelap. Gelap sangat. Malam Dedek bikin bantu bikin nih bikin donat. Semalam Dedek bikin donat bantu Bunda ya. Jadi Dedek makan donat sama minum teh manis. Donat buatan siapa? Buatan aku. Sama Bunda. Ya. Enak loh bilang. Enak tuh. Kalian belum coba ikutin. Ya cobain yuk gitu. Ya cobain yuk. Donatnya seperti ini. Buatan Bunda Cika. Enak deh. Enak banget. Rambutnya masih acak-acakan.
Cika, kalian harus cobain, harus komen ya.